Labe ingkeyang kapatan, isan Andres. Agad dong likwan ding karelang lambat, anyang Maya payabak po kaya kayungan. Geni po ing mumulang aldo para king nobena at misa para king aldo ng apong iru. Yabe tala po king katamong kapagnasan, ding makatuking kapasalamatan. Novena Santo Domingo de Guzman, Thanksgiving, John Del Ponsalang and family, David Macalino Jr., Christine Ocampo and family, Novena kang Santa Clara, Hernando, Teresa, and Joseph Dungo. Thanksgiving, Alex Garcia and family, Adrian and Monette Briones and family, Carmelita Bustos and family, Danny and Hedy Bustos and family, Lourdes, Nelly, Pepito, and Cora, Stella Balboa and family, Vice Mayor Peter Nucum and family, Antonio Tison, Mr. and Mrs. Ricky Manansala and family, Mr. and Mrs. Raul and Gina Alonso and family, birthday Thanksgiving Carmen Gadi at Antonio Tison Jr., special intention Solomon and Angie Sabordo and family, para king wedding anniversary da po di Cesar at Nora Sigua, para king kapaldana ng Enrico Arceo, para ka rin kaladwada di Eleuterio Belen and Benjamin Bustos, Dr. Armando Garcia Sr., Regalado Sr. and Regalado Balboa Jr., Rogelio Camaya Sr., Romeo Pamintuan, Maynard Sichon, Felixberto Chanco, Romeo Luge, Felicita Lumba, Francisco Nunag Jr., Luz Regala, Consolacion Marukot, Janet Joaquin, Jose Gamboa, Eduardo Marquez Sr., Rosendo Alabastro, Mario Milo Marquez, Dr. Ronald Cortez, Domingo and Paz Cabrera, Eusebio Reyes, Janus Aria Narceo, Gelasio Banag, Carlos Yambao, Marina Limhuangco, Roderick Sigua, Marbel Lagman, Ana Bulena, Romualdo Dungca, Robert Garcia at Vicente Sarmiento. Talakad tapu at ikang tataya inggoso kang San Pedro. Santo, que magpanalang ko, naligaya San Pedro, que kumanihabon, muli ni Kaginong Santo, San Pedro, Apo, maligayang Papa, ibagunan ng Iglesia, King Testamentong likwana, Jesus
Jesus sa sinaklong sana, Kekanapin likwan Kristo, upaya ketiki yato, ulini Panginoon Santo. Ikam kayang kepaigin, karing kayang apostol, kagong ng abe kalili, ning maestrong malamlawin, naginakang payubo, karing hanggang kayabe mo. Impe pakaya pabyemo, ete apignig lagruan mo, itamong kekangalino, makabeking metatamo, ablasang ing upaya mo, kasikat keting yato. Lubos mong kayungwan, inipoping amuyutan, betang hanggang sa salangsa, abisaking tekang narang, anong lakwan miting tukso, at pirayan iting yato. San Pedro, Lukluk tapo ngeni, bika video presentation tamu, kibienang apong iro, migunam tamu, at panamdaman tayong presensya ng apong iro, kibalang metong kekatamo ngeni. Isan Pedro, anang bayo ne inawos ning Ginoong Hesukristo, metong yang magliligong asan kayabe ingkeyang kapatad, Isan Andres. Agad dong likwan ding karelang lambat, anyang inawos nala ning Ginoong ban maging magliligo, aliwa na karing asan, nune karing sablang tao na. King banal a kasulatan,
Mayayakit na isan Pedro, bukod king literal ng tikya ni Kristo, nung nuka rin likwan na lading kayang pamilya at kabiyayan, tikyan niya naman ing awos at kaburian ng Kristo para kaya bedaring aliwang alagad at apostol, may kipagsapalaran lang ipalaganap ing kayarian ning Diyos, king kapamilatan daring amano na ning ginutang Hesu Kristo. Makikilala ya isan Pedro anting prinsipe daring apostol, uli na ning pamagtalaga na kaya ning Ginoong Hesu Kristo, iyaing meging pamuntok ding sablang apostoles, at antimurin yaing asyas o pundasyon na ning Santa Iglesia Katolika at tinatag na mismong Kristo. King pamamilatan ning sigasig at pamanalakaran king kasalpantayanan de San Pedro at San Pablo, dela de at menatag Iglesia karin king Roma, ing sentro ning paganong imperyo, ang makikilalang babagsik at mapanganib karing sablang Kristiyano kanita. Panahon ng Emperador Nero ning Roma, anyang meganap ing mumunang pamanusig king Santa Iglesia karin king Roma at karing Kristiyanos, ang makapailalam kanita king pamantabe ng San Pedro. Para king Imperyong Romano, ing Kristyanismo metong yang balakid king karelang kaburian, anya naman minunad ang pedakap at pemarusa isan Pedro at mapilan pang Kristiyanos. Dapot para kang San Pedro, iting pamanusig maging sumbagal king kasalpantayanan, nune laluya mong maging patutu king katutuan, be at dalan kang Kristo. Ang gaking aldoning kayang kamatayan, pepakit na karing Kristiyanos, nung makananong maging martir at patutu para kang Kristo, ing tanggapan ing krus, king mitmong lugod at katapatan, pinakureng makabaliktad karin Roma. Ing kamatayan ng San Pedro, anting mamuntukan king Santa Iglesia, meging dalan ban masira lalub ding Kristiyanos, nune ikit da iti anting maligayang pangakorona ning martiryo kang San Pedro, alang-alang king ginutamong Hesu Kristo. Bistaman maluwat at masakit, ing denasan dang pamanusig, lapay sambut, uli na ning lugod, at nasa dang sumuyo king Ginoo, ang gyapang kapalit na niti, kamatayan. Ngening kasalukuyan, ing Santa Iglesyang tinatag ng Kristo kang San Pedro, minusbong at mikalat king mabilog ayato, at mi panaral, ing maya pabalita kapamilatan daring sablang apostol at alagad ng Kristo. Ing balen ning apalit, mi panwanan niya uling ingkeyang patulunan, alang aliwa nune iapong Isan Pedro, anang bayo ne inawos ning Ginoong Hesu Kristo, metong yang magliligong asan, kayabe ingkeyang kapatad, Isan Andres. Agad dong panaran, ing maya pabalita kapamilatan daring sablang apostol at alagad ng Kristo. Ing balen ning apalit, mi panwanan niya uling ingkeyang patulunan, alang aliwa nune iapong ihu, apin Isan Pedro. Iyaing maging piyalimbawanan daring sablang talasalpantayang Katoliko keti apalit, king kasalpantayanang mitmong tibe at sigasig, at king kabananang makaadyang sumuyo king Ginoo, at king kaparang tao. Anya karapat dapat mong kekatamo yung parangalan at pagdebosyonan, king balang aldoning martis, keti king keyang parokya, ing parokya ng San Pedro Apostol, karing novena at banal amisang kekatamong yayampang king Ginoo, king balang aldo ng apong iru. Sana makakalingwan ing lugod at masabal karing kaparang tao,
banlalong kang milapit king Ginong Diyos, kayan tabi ng apong iro, aki katamong patulungan. Amen. Buri kayo pong explica kayo ining kekatamong liturgy ngening aldong iti. Ingaldo ng apngiro balang Martis metong yang healing mass kekatangan sablang devotos sa devotos na. At the same time, ating niyang ausantamong lamak. Detang mag-offer egan-naganang lamak, either cash or goods. Matipon lang. At at the end of the month, dinking mismong ministry na ning service, ang po pang IPPC, ang po pa yung kekatamong din kekatamong PFC ilang mag-take charge at ating meto nga baryong makapatungkol kareng kalulong-kalulo king parokya karin labi pamye at the end of the month. Yang ng bulan ng Agosto, ipinili kong barangay nung no karin la lungub din kayong offerings ngayon aldong iti ilapin din keti king San Vicente, keti king Sentro, keti king San Juan. At ding kalulu patipong kula at ding egan-aganang kekatamong kolekta ding lungub in kinds or goods pipamyela kareng kalulu. Nya every month potang pupunta kay balang Martis ating get a donation box para kareng kalulu kangapungiro ang popang petition. Magdala kayong sulat yun unano man ni Buriyong adwan kangapungiro at suya ketang petition box ketang arap na bangkanita ni namang ating sakit may punta keni tang intensyon nyo balang metong pagkalaman ng apungiro. Lalong-lalo na maswerte kayo kay mumunang dealing tinagon ngeni. Potang veneration of the holy relic ng San Pedro, magpirma kayo at dening kayong signature, bikabit lang dokumento king archives taning parokya bilang proof tang i-apply tayong Archdiocese Shrine samba ng apong iruket yapalit metong yang mismong dokumentong paralan king dakalya devotos at devotas iapong iru. Makanya niya flow na ning kekatang liturgy balang Martis. Nung sakali man darakala rin devotos balang Martis, may kabitapang metong misang gatpanapon alas 5 ning gatpanapon o 5:30 every Tuesday magadwatang misa potang may parakalya ing devotos sa devotos ng San Pedro. Nya katanda ko nga puntalakad kumpisanta ng ngening Santa Misa. Kilagyonin pa po ni anak ang poning banal ay Espiritu. Amen. Ingino mantabeya ke kayo. At kekaan timurin. Maya payabak po kekongan. Maya payabak po. At neng kasanting ing kekatang inumpisan. At deboto kang apungiro ing kekatamong mismong kalguran a patron ketiking balen apalit. May paintagod ngayon mo naman pag masusyan tayo ing patron may isan one meribianay. Ing patron na rin eganaganang pura parko king mabilog ayato. Sisyantala rin kay katang kasalanan, bata maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryos. Ginong Jesus, ikang dinatang bantipunan mula ring bansa,
king kapayapaning kayaryaning Diyos, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ikang daratang king amano at sakramento, manpasikrangan mo kami king kabanalang Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ikang datang kiligaya kambening kaligtasan para king kekang kapulungan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. In Diyos ang may payang totoo pakaluluwa na katamo, king pangapataw da rin kasalanan tamo, idala na katasana king biye alang angga. Amen. Panalangin ng Aldo Martis kang San Pedro. O Diyos ming malugod, king pamagkalubyo karing susi ning banwa, kang nuan a San Pedro, berinan niyang mata sa upaya, amitali at mga king kasalanan, pagkalubyo sapo king kapamilatana, makalag kami naman karing tali ding kekeng kasalanan, itiadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Manalangin tamo, oy paming mayupaya, gewaming makapasubali isang Juan Maria Vianney, king sigasig ning keyang pangapari, at kapag malasakitan para king kekang balayan, kapamilatan ding keyang alimbawa at panalangin, ayagyag minoman sana rin kaming kapatad, papunta kay lugot kang Kristo, akayabe milang miras kingalangang galigaya, itiadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Jeremias. Sinabi na kanako ning Ginoo, ing Diyos ning Israel, isulat mo king metong alibro, ing sablang bage, sinabi ko keka. Ngana ning Ginoo, karing taong keyang pinili, alang panulo para karing kekong sugat, ela malyaring kumayap, dinggalusyo. Alametong mangke kayo lumingap, alang lunas para karing makalbag yung balat. Alang kapanayan para king kekong pangakayap, keling wanda kayo, ring sablang ke kayo malsinta. Alana ke kayo, bisa pang magdulap. Lisuban da kayo, antimo ing metong akalaban, ing digpa ke kayong parusa, binayang mabayat. Uling dakal ing kekong kasalanan, at maragul ing kekong dewakan. Tuknang nakong daralong tungkol king kekong karamdaman, alang panulo para king kekong ikakayap. Makanyanda kong perusan, uling dakal ing kekong kasalanan, at maragul ing kekong dewakan. Ngana pa ning Ginoo, ibalik ko la ring taong kakong pinili, king labwad da, at lunos ing pakit ko, king balang pamilya. Ing Jerusalem malarin ya, at patina ing palasyo na, ding karin manuknangan, kapurian ing idalitda, kuli sakla king tulara. King kapamilatan ning bendisyon ko, dakalla king bilang. Ing kakong bendisyon, at danan na lang dangalan. Ibalik ko, ing matuanang kayupayan ning labwad, at pasibayo, italakad matibe. Ding sablang karela, liligalig, ni parusan la. Ing pamuntok da, manipatan niya, king mismong labwad da. At king karelang balen, ing prinsipira. Potang agkatanke, lumapit ya. Ninuwari ing mangangas, nung eya may kumbira. Ilaring maging tawong, kanakong pinili, at ako ing maging Diyos da. Ako ing Ginoo, ing magsalita.
ing amano ning Ginoo. Salamat King Dios. Dalit apakibat. Ing Ginoo italakad ning miyuman ing Sion, at luntoya king sabla ng ligaya. Ing Ginoo italakad ning miyuman ing Sion, at luntoya king sabla ng ligaya. Pitakutan de ring bansa ing lagyo ning Ginoo, at ding sablang ari keti king yato. Pitakutan da ing keyang upaya, potang italakad ning miyuman ning Ginoo ing Sion, ipabal na ing keyang degulan, dalong ding misasakitan, keyang pakiramdaman, at panalangin da keyang tingiran. Ing Ginoo italakad ning miyuman ing Sion, at luntoya king sabla ng ligaya. Isulat yu para karing daratang alahi, ing depat ning Ginoo. Ban pati ding epamibayit, munyelang kapurian, karin king santuaryo na banwa. Ing Ginoo makatandoya, ibat banwa, ing yato linawene, ing saingsing ding makasukol, dimdam na, at ding miyatulan mate, itimawa nala. Ing Ginoo italakad ning miyuman ing Sion, at luntoya king sabla ng ligaya. Ding anak mi, mibibyelang mitmong kapanatagan, at ding palipira, manatili lang alang kapigaganakan, king kalam ng kayampunan. Inya ding tao ka rin Sion, lagyo na karelayang ihayag, at ding tao Jerusalem, karelayang pasalamatan. Potang ding miyayaliwang bansa, at kayarian, mitipon la, at king Ginoo sambala. Ing Ginoo italakad ning miyuman ing Sion, at luntoya king sabla ng ligaya. Dingamano mo o Ginoo, espiritula at biye, at iluke ka ring amanong babye-bye alanganga. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 Ing Ginoo mantabeya ke kayo, At keka ang timurin. pamamasang ibat king maya pabalita, agpang kang San Mateo, Ligaya keka o Ginoo. kay batdang mengan at kinapsi ring sabla, agad nong pepasaken na Jesus king bangka, ring alagad na. Pepaunan na lang dinalakit king kangatba ng pangpang, ning dagat-dagatan, kabangya Pauliano ring tao. Nya nga Pauliano ring tao, minukyat yang magdili-dili, king meto nga bundok, ban manalangin. Miras ing bengi, magdili-dili ka rin Jesus, dapot ketang orsa ito, ing bangka at tsuking libutad ning dagat-dagatan. Sapul-sapulane ning alon, waling makasalungat ya king tsup ning ngangin,
Pilatan ning alas 3 at ning alas 6 ning abak, Jesus pintano ring alagad na. Lalakad siya, babo ning danom. Kabod ding alagad, ikit ding lalakad, babo ning danom. May ngilabot la, king takot. Multuya, ngarang sinabi, at kinulisak la, king takot. Agad-agad minaw siya karela, Jesus. Eko tatakot, nga na ako, Jesus. Eko mitatakutan, kanitay Pedro nga nang kinulait, Ginoo nung ikapin, yutos mumunta ko keka, babo ning danom. Mekeni nga nang mekibat Jesus, inyay Pedro kinuldas siya kimbangka, at migmulayang linakad babo ning danom, papunta kang Jesus. Dapat tinyang dimdam na, imasikan na tsup ning angin, tiblane ning takot at migmulayang limbog. Sagipan mo ko Ginoo, nga nang kinulisak, agad-agad inabot na ng Jesus, inggamat na. Tela ni Pedro at nga na, abe, kay namo kasalpantayanan, bakit may kakuno ka? Pareho lang sinang pakimbang ka, at kasampara, tinuknang yan titsop, ingangin. Dingalagad, makasake, kimbang ka, simbande Jesus at ngara. Tutupin, ikay ng anak ng Diyos, niya nga dalat kitan de ing dagat-dagatan, sinatsadla Genesaret, akilala reding tao ka rin Jesus, belitanan de ing kabilugan abalen, king panyatang ng Jesus, niya delaro kaya ring sablang ating sakit, inawda kaya ipaitulot na sang at takilda ring maskit ang yang itamong bolas ning kayang imalan ding sablang may katakil kaniti kinayap lang lubos. Kapatad, ing maya pabalita ning kekatamong sariling kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Bali po niyang first year kong witness yung piyesta ng Apangero way back in 2019, alapang COVID kanita. Magmasid ko, kareng daratang at taong dakal. Manibat, mubukod tang 3 days, manibat tang nobena, dakal no rin pupunta ken. Pupunta lang de Apangero. At metong karetang kitnang ko, tigano ka rin kayo, tigano balitches kepo nga da. At kay ba't nano inggewa ng Apangero ke kayo, o ba't datang-datangan niya ketiking pisambana. Amo nga na masakit kami, at kay ba't kinayap kami. Aisip kay ta sinabi ng brother Ambukan ako, niyang dintanging relikya ng Apangero ketiking balen, tang security guard tamo keniking pisamban, mangwarentaya pabisang mako. At kay ba't nanita, niyang alanang dakalataw kipisamban, pintalaneng relikya telanay inumane, at kay ba't mintay kano kang Apangero kimbabo, bala mo may pawas siya, at ang pawas alinwal king kayang katawan, meto niyang milagro, uli niya linwal niya kipisamban, kalgurant bininyagan, mesaleseya, kinayap ne, ketang kayang mismong lagnat. O ren, nung nanda kayo, ikay nga tsungen kipisamban, kalgurant bininyagan, at tingkong kanya-kanyang kwento, o ba't puntang-puntalan niya Apangero kening kayang pisamban, at bigtaka ko ngening umpisana ning kayang mismong aldo matis makatalaga kaya katmuyang kekatang pisamban. Ekwisipan kay kumatmuyang makanyan pisamban ngeni. At yan kalgurant bininyagan metong pang ikit ko ngening aldo ngay ti.
May paintago ng Ebanghelyo tungkol ya ka nga pungiru. Walang ikukuha ng tamong readings, makatalagaya kibalang aldo. At ngayon talaganin talagang apungiru, ing kayang mismong meeting king ginutang Kristo. Naning sinabi na, yang ikideng lalakad babon, hindi namin ginutang Kristo. Multuya. Dapat nga naning ginu karela, ekaw tatakot, ako Jesus, eko may tatakutan. Deta nga mano naning ginu, kalgurat bininyagan, may buklat la kay sipan kapanamdaman ang ganang Simon Pedro. Ginunglong ikapin yan, pabren mo ko lumapit keka, pabren mo ko lumakat kimbaboning danom, para punta landa ka. Naning sinabi na ning Ginoo kang Pedro, may kakeni, munta ka kanako Pedro. Naning milyari, aneng kaswelo, Pedro, uling imong makalakat kimbabuan ng danom, nung iya Diyos, kalugurant bininyagan eka makalakad. Dapat may kalakad ya, uling kapag nasana ng Ginoo, lumapit ya, dapat at neng kayabang, niyang akakit na ing masikan na yalon, may takutan niya, ing focus na, kigino may walaya, ang gana niyang iya, mananabuya kindanom, may takutan niya, kinulisak niya. Ginusopan mo ko, malumot ko. Maralas ba kanyang tamo kimbiye kalgurant bininyagan. Ngayon nga experience tayo, in COVID-19, ngayon kasalukoy na panahon, manibat niyang Marso, dakal nang magreklamo kay katamo, o ba't palako ni nga po ganing COVID-19, kay katam palikid, sinira na nga nga ng plano kimabilog gayato, sinira na nga ng plano na ning tao, ining COVID-19 na yan. Dapat potang lawentaya ing kekatamong kasalpantayanan kay ginutang Kristo nano enggewanang mayap kay katamo ning COVID-19 ape paintulutanan ning Ginoo nung makananong si Bukane i Simon Pedro nya milakoya kasalpantayanan may lumod diyan nya ngening king COVID-19 itangan magsaper tamo sana eyalalon nakasakitan na yan makapokus ta king Ginoo matamong malulumod ipokus ta yung atensyon tamo king Ginoo manalangin tamo stunging atensyon tamo tsuya king Ginoo kalgurat pininyagan dapat tamong salpantaya nya test tayong kekatang kasalpantayanan banting upayang kaniting panaunan ng COVID itamo etama depressed nunegawan tayang positibo ining binyenan ni nga pong Ginoo kay katamo para mika inner change pa magbayo kimbyetamong panugali eta sana masisabuntok watag sabyan da rin kay katamong manungkulang kay gobyerno pampisamban magmastamo face mask tamo distancing nga na ampong manusgamat ega na gana ampong itama kain dulwal kimbalen nung emo rin kailangan o yan, emo rin nagsabyan istong itamo tutukitamo nano ing malyari kay katamo ing kay katamong sariling safety at mirastamo kay ginutang Kristo king kay katampa maglakbe kay tiking yato papunta kimbye alang angga. Bendisyonan na katam ng mayupain Diyos talakat tangang pungeni para king litanya kang San Pedro. Pangadyan tayong litanya ng San Pedro at karing bawat litanya ipakibat tamo, San Pedro, ake kaming patulunan, panalangin mo kami. Ulitan tayo. San Pedro, ake kaming patulunan, ipanalangin mo kami. Banal ay Apostol Pedro, prinsipe da ring apostol. San Pedro, ake kaming patulunan, ipanalangin mo kami. San Pedro, metong kang magliligo tao,
at tagapagtatag ning pisamban. San Pedro, ake kaming patulunan, ipanalangin mo kami. San Pedro, metong kang makasalanan, amek bayo, naning masampat mong lugod king Ginoo. San Pedro, ake kaming patulunan, ipanalangin mo kami. San Pedro, kingke kang misyon, pekayapan mo ring taong masakit, at pekananding pakakalulo. San Pedro, ake kaming patulunan, ipanalangin mo kami. San Pedro, mete kang makabayubeng, makabaliktad king krus, mani papakit ingke kang kasalpantayanan, ay lang kamatayan. San Pedro, ake kaming patulunan, ipanalangin mo kami. Panalangin ding malda. Manalangin takin Diyos, mani pagkalub na kay kataming grasyang tanggap karing aliwa, ang timonong makananula, kambening karelang kainan, dapat ang timurin kambening karelang kagiwan, at pagmong malasakit patutukang Kristo, kay katang pakibat, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ulitan tayo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka ring obispo at pari, para titalasan ng ibiye karela ing karampatan na kagalangan, at pagsikapan tayang akit karela i Kristo mismo, akikilos king kapamilatan ning karelang kasuywan, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring pamuntok at empleyado ning gobyerno, para titalasan ng kumilos mit mong katapatan at kalinisan, banding memalen galangan dala, luguran at pagkatiwalan, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring miminalob, arapaning kapagsubukan, at mikakunuking upaya ng Kristo, sana miraras pa ing sabyan ng Jesus karela, Abe, karitak mo naman akasalpantayanan, ipanalangin taking Ginoo. Para kay katangan, mitmong tula talasan ang tatanggapan ding sablang akakayarap tamo, makwal talaman o kalulu, matalino o mangmang, antimonong makananong i Kristo tatanggapan niing balang metong kay katamo, ipanalangin taking Ginoo. Oy pad, dindamoring kay donanda rin keka ng anak, palablaban mo parating kasalpantayanan may keka, itiadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Manalangin tamo kapatad, banding kakwat kay kayon daon, matanggapla arapanin Diyos, ipang mayupayang totoo. Tanggapan na saning ginuiting daon karing gamat mo, king ikapurit ikaligayan ning kayang lagyo, king kay katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia.
Oy paming miglalang tagapan mo retingayin ayampang mi bilang parangal karingke kang santo lalo na kag Sang Juan Maria Vianney aminatat king patutuning mayupaya mong sikanan mananasanang ingupaya ning Eukaristya yatad na ke kami ing kekang kaligtasan iti adwan mi kapamilatan ng Kristong genumi. Amen. Ing genuman tabeyak ke kayo. At kay ka ang Yat timurin, nayo ring puso yo. makayat na ano king Gino, Pasalamat ta king Diyos ageno tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepen karapat dapat at matulid. Ing pasalamatan dakang parati. At numan ka rin oy pa. Diyos king alanganggat lubos mayupaya. Pagkalumek king Santa Iglesia. Tempiestang parangal kang Sang Juan Maria Vianney. Agyagan mo kami kapamilataning banal ng biye. Tuturo mo kami kapamilataning kayang pamanaral. At mabiyeming kekang pamanganlong bilang pakibat karing kayang panalangin. Ulinita kambering sablang koro ring angel karimbanwa. Daralit ming kekang ligaya. Alantok ng yaming kakanta. Tunay kapin banalogeno, ikay panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampume, pabanalan mo sana detingayin. Aslag ning banal ay espiritu, para kami, malyalang katawan at daya ning genoming Eso Kristo. Bayami daun kusang loob kim pamaylasan at kamatayan. Kinwaning tinapet pepasalamat sa keya. Pirasone, binyene karing keyang disipulo at ngana. Wananyete ikongan at kananye. Iting kana kung katawan amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay ba't na ngapunan kinwaneng kalis, pasibayang pepasalamat kaya. Binyeneng kalis karing kayang disipulo at ngana. Wananyete ikongan at menumko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, daya ning bayot talangagang tipan. Amibubu para kekayot para karisablang tao, banketa, patawaran la ring kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Talakatangan kantatay misteryo ning kasalpantayanan. Ngening gaganakan myo'y pa ing kamatayan at pangasobli ng mebyening anak mo.
Daran miyakeka iting tinapening biye ating kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamat keka, pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo at sumuyo keka. Pakmabami naman pagamwa mo, king kami sanang makinabang, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me kining Santa Iglesia makalaganap king meto yato, ban miganap yasa kilugod, kambening kay kaming Papa Francisco, Florentino at Pasiano, ding kay kaming obispos, at ding sablang pari, diakono at religyoso. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynaw at maninayang pangasubling miye, at ding sablang mayang unabye, tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gaan mo kay karapat dapat magkamit kimbye alang angga, ban kambening nuan na beren marindo ng Diyos, kambenang San Jose kay esposo, ading sablang apostol, isang Pedro, at isang John Mary Vianney, ading sablang banal, at tinupat kay malmong kaburian, king kekabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Eso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang totoo, kagam ng banal na Espiritu, purian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Ngayon kapatad kan tatay ang agnanagnan ng ipami. Ipami at sumangwa, misamba datangin kayarian mo, may pamintuan. Ikabus mo kami, O Ginoo, kay sablang marok. Malagod mong ipagkalob ing kapayapan kay panahon mi, bangking kasopan ing kekang pakalulo, prati keng mikabus king kasalanan, biligtas king sablang kaligaligan, kabang maninay kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Eso Kristong, kay kaming talapangabos. Uling kay kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, king alanganggo. O ginuming Eso Kristo, sinabi mo karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, kapayapan ko babye ko kay kayo, emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan,
nelawan mi kasalpantayanan naningkekang iglesia, pamayapan mi pambilugan at pangkikaburyan mo, ikang mabibiyet magari, manggaman kengalang angga. Amen. Kapayapan ng Ginoo mantabeya kayo kapatad. At kay kaanti mo rin. Timanan tala ring siping tamot biyat tayong kapayapan karela. Peace be with you, peace be with you, peace be with you. Nyoing kordara ning Diyos, nyoing milalako kay kasalanan ning yato, nuwala ding mayaws kay ngapuna na ning kordero. Ginoo, matampang tanggap ka, dapat tikas may nga mano mo, at kumayap na ako.
Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsu ka, king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da ka, may king sablang bagi, at pagnasan kuing tanggapan da ka, dapat pauli na ningening pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulanda ka, bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana pa intulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Imperata, labad king pamaglaganap ning COVID-19. O Diyos sa igpami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karing dakalataw. Ipanalangin mi ang tabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting sakit. At mambat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin milaret ang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laret ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapaynawan, det ang mayango na biye. Pagkalam mo ke kami ing grasya mo, kaniting masakit a panawon. Ban magobra kami para king igakayap nigbing sabla, at ban makasaop kami karetang at syuking pamangailangan. Ipaniga pumikeka ing patuknangan mo na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkala mo itiking kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyang pon magari kambe mo, king kami atunganing banala Espiritu, Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banala na induning Diyos, emo sana ipisawiling aklismikeka, king kakulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwana na Birhen. Sagradong puso ng Jesus, Pakaluluan mo kami, Birhen de los Remedios, sinduning panalangin mo kapaldanan, kami, Patriarca San Jose, panalangin mo kami, San Rafael Arcangel, panalangin mo kami, San Miguel Arcangel, panalangin mo kami, San Roque, panalangin mo kami, San Lorenzo Ruiz, panalangin mo kami, San Pedro Calungsod, panalangin mo kami, San Pablo Apostol, panalangin mo kami, patulunan ming San Pedro Apostol, panalangin mo kami. Lukluk ko po sa guli. Ikit-ikit ko po, ngayon nga dong ay team, ma-inspire ko, king kaya yung panyatang, yakin tutuking martis, kota masiray tan distancing tamo, bika duwata ng misa balang martis starting next Tuesday. Metong alas 7 na ning abak, ating kadwa
alas 5:30 na ninggat panapon. Uling at tintamong holy hour, tan 4 o'clock, mayari ang 5, so at in 30 minutes, pagitan, para king kapaksadyan, King Aldo ng Apongiro. Nya pamalita yu po, kintuto king Doming sa Martes, at doon ng misa ng Apongiro, tang alas 7 ning abak, at alas 5:30 na ninggat panapon. Ngayon po, kabang bawal ang mumumaking relikya po kareng malasanto, potang benediktaya ang mismong relikya ng Apongiro. Maglinya tamo ng makananong tamo itang komunyon. At kay bat tamo ketang arap, magbaw kayong makanyan king harapan na, kay bat siyang migbaw, magpirma ko karetang mismong pipakpirman tamo, uling den maging katunayan na at miyabela ka rin dokumentong sabit tamo king arsobispo para maging archdiocese niya, naikongan sa nagsinibangini magpirma ko ang karin. Tawa niya yung lagyuyo, tigano ka rin kayo, ang popang pirma niya. Uling hanggang mabiyang parokya, yung lagyuyo, milako king archives na ng kekatamong parokya. Makanyang po ngayon kadwa, tapong kekatamong love offering kang Apong Iru. Maganap yan naman po tang veneration. Magsilbi kong magdala kintutuking Martes, abias dilata, o nanumang abiata kareng kalulu, ang popang cash. Ika-picturing cash karetang love offering, at kay bat ay pakalingwan magdala kayong kapirasong papel, kabitseng intensyon nyo. Naning intensyon nyo, nung masakit kayo, tingkaw sakit cancer, sana Panginoon takilan may sakit ko, bakong maulo. O kaya yung pengaryo, masakit siya. O kaya yung COVID-19, sana patok na nga na nga Panginoon. O kaya nung ating kong problemang masipit, sulat siya, baldugye, ketang box ng Apongiro, ketang petition box, at tila yabe talang ang kimpangadi, balang Aldo na ning Martes. Nyaulitan ko po, kay bat na ning blessing, maglinya ding asaret tamo, linyada kayo, magbaw kayo, kay bat ding kay kayong offerings kareng kalulo, kabitsula, ang poring kay kayong petition, kay bat magpirma na ko karetang karin. Asista ko ring yut, ketang pa magpirma. Dakal po salamat. Nya pamalita yun na, kintuto king Martes, alas 7 ning abak at alas 5:30 ning gatpanapon, ing misa ng Apongiro, kaya ni Kipisamban. Dakal po salamat. Talakat tangin manalangin tamo, oy paming tutong mayupaya, kapamilataning kay kamilgod at pamanyamba, ikesanang makisulo kaniting banal mong dulang, parateming apakyapusan, nalibawa ng Sangwan Maribanay, itiadwan me, kapamilatan ng Kristong Genome. Amen. Amen. Ingino mantabe yakke kayo. At kay kaan timurin. Ngayon po, king arapan na ning kekatamong relikya, pamamindisyon kareng masakit.
akatanda kong siklod na anumang sakit yo, sabihan nyo kangapungiru. O San Pedro, kay kaming patulunan, mamaus kami keka, manidulong kang ginuntam ng Yesu Kristo, yung kasakitan at daranasan da, din kay kaming kapatad, lalo na detang makarate ngayon ikikarelang pituturan, bidi na lapusan ng sikanan, katawan, manggawang kaya pankaring kalupad ng tao, at di na nyo laripong sanang sikanan kaladwang, ban magobat palabungan kayaryaning Ginoo ketiking yato iti aduan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Ngayon po, i-bless na kayo king relikya ng Apong Iro. Ing misa mayarine at ngeni benerectane ing relikya ng San Pedro. Nya magsalita ko po sitsit kayo, linyayo na la, ikayong asarets ng mga naning communion. Makanan kami communion nan din, asarets. Dingyot. Kabang magkantalang goso, din kay katamong Testamentong Liguana, Jesus sa sinaklong sala, keganapin likuan Kristo, upaya ketiki yato. Kayang kepaigi, karing kayang apostol, kagum ng gabi kalili, ning
inakang pepabalo, haring hanggang kayabe mo. Pakaya pabyemo, pete apig miglagruan mo, kita mong keganganino, makabye tingmetatao, ablasang sikat yating yato. Mong kayumwan, pilit mo ping amoy yutan, petang hanggang sa salangsa, tabi sa aking kekangarap, manong lakwan niting tukso, at iraya niting yato. Marusan pinakura, Ingos taring mga rangga, o San Pedro minartirda, inamyam na puring loki, pagtusaing katawan mo. Jesus kingarap na ing susibin yena keka mamalaking pasbulban mo ing inuman paluban mo tatanggapan neuli mo.
bukeng lugo. King Maestrong Ginong Jesus, ampon king indong sarilogo. Ire na tutong malugo, anake pong pakisamo, aluban king malmong santuaryo. Sana Ingye minge ni makwana Kairan kaluban mo kesana Alad wamiking ligaya banwa Parang tamtang paraiso Ketang gloryang emunano maligayang Papa, ibagunaning Iglesia, King Testamentong Liguana, Jesus sa sinaklong sala, kekanapin likwan Kristo, upaya ketiking yato. Ikang kayang kepaiki, karing kayang apostol, kagong ng gabi kalili, ning maestrong malamlawin, tangina kang pekabalo, Haring hanggang kayabe mo. Maligaya San Pedro, ekake humanigapong.
minyak lu Ekang kasoba yayaput lu King balen mong katubot Damdam kaking bayang
San Pedro, ika'y pinagaan ng Ginoo, malibot ng iglesia, upang karibihas na susungitan malupeta, upayalang magkaplala. Lubutin amat nasabay, karintupang mangailangan. Paguliro sinay, sigasigmuing kaligtasan, Lunelo muti nanapla, imbalik mo kaluguran. San Pedro damdam, San Pedro lipat mo, Kristiyanin naman, ipanalangin mo kami. San Pedro Patulunan ni San Pedro, ika'y pelagaan ng Ginoo, manibala king iglesia, ang pangkaring ovehas na. Susinipag kalang keka, upaya lang manyaplala. Lugod lingap at masabal, karing tupang mangailangan. Apungiroy palusinan, sigasigmuing kaligtasan, tunay lugod milalablab, timbalen mong kaluguran.